Hiche hi Tika Baptist Church, American Baptist Foreign Missionary ho ana sahdoh u. Hiche Tika Baptist Church ahi. Established 1897. Hiche West Karbi Anglong muna um ahin. Hichun thusim lentah anei jin. Christianity of Karbi begins from here, ti thei ahin. Laiya kona hi Karbi Christian thusim hung kijih patna. Hiche Tika muna kona. American Baptist Missionary ho amasapen tah Assam a Nagaon a hung umin, Nagaon a kona, abana Mikir Hill ati dam Karbi ho lah a dinga missionary chu laiya hung kichon tou a, chulai hi Mission Center anei. Chulai a kona Christianity chu hung kithe. Commemorating 150 years of the gospel in Karbi Anglong, 1856 to 2006. Officially designated mission, 1859 to 2009. Pioneer missionaries of the American Baptist Foreign Mission Society to Karbi Anglong. Tuni nisim 27 Sunday ni jingkah hi. Chulai West Karbi Anglong, Tika Hill. Chulai muna hi taokhom ni kahung kikhom khom uvin ahi. Chulai hi missionary ho ana kivui nau. Karbi Anglong a missionary, ahilou Christian missionary hung ho. Deisana Karbi Anglong, Karbi ho dinga Christianity hung kipat nau center ahi. Historical place. আপুনি আছে ক'ত বা এতিয়া? আপোনাৰ ৰুমটো ক'ত আছে বা? Okay. So, good morning, everyone. Good morning.